Gotta make sure. Ma reaalselt vähemalt mingi 17 korda. Praegu uuesti tund istun siia, poseerin nagu ma reageeriks ja teeks videot ja siis püsti tõusnud. Sellepärast, et mul ole täna kedagi aitamas mind filmimisega. See meenutab lihtsalt vanu aegu ja soovib suurepäraselt meie tänase videoga. Tere, mina olen Maria, tere tulemast mu kanalile, whatever, whatever, ühesõnaga. Kas te mäletate midagi sellist YouTube'i kanalist nagu Maria Vlogid? Tulevad nagu mingid ähmased välestused, midagi võibolla täpselt ei mäleta või teile tuleb nagu mingi väga konkreetne mälestus, mida te võibolla ei taha mäletada silmad ette. Minul ka, sir, minul ka. Kuna mul on tükki aega olnud sisetunne, et ma tahan varsti oma vlogikanali kinni panna, sellepärast, et seal on liiga palju... Seda on liiga palju lihtsalt. Siis ma mõtlesin, et kuna ammu tegin ma rohkem react-videoid oma enda lollustele ja on aeg seda uuesti teha. Kui on üks asi, mis meeldib eestlastele, siis see on teistele naerda ja teiste eest piinlikust tunda, nii et siin me oleme. Mul on tunne, et me peaksime alustama algusest ja liikuma ajas päris tagasi selle ajani, kui me alustasime seda kanalit. Kõige esimene vlog siin kanalil 5 aastat tagasi. Let's go! Jah. Täna on esmaspäev, 19. oktoober, esimene vaheajapäev. Väga tore. Täna oleme Liirise juurde. Tegelikult mitte, Liiris tuleb. Täna tuleme Liiris küll. See pilt või see esteetika, see kõik, mis ma siin saan, see kirjeldab nii täpselt mind ja Laurat 5 aastat tagasi. Need kassikõrvad. Olid itsele ajal. Kõige haigem asi on see teadate tafel seal taga, sest minu Laura toas mõlemal olid need. Mis asi see kollaste täppidega kaunistus siin taga üldse on, ma reaalselt ma ei oska öelda. Ära meie eilse vlogi. See praegu laeb, nagu mitte üles, aga nagu laeb. Ja... Ma pean ära ka mainima, et see ikkagist vist ei ole esimene vlog, sest ma just siin ütlesin, et aah, ma panin Essa vlog üles. Ma hakkasin üles laadima oma vlogi ja ma sain aru, et meil ei ole interneti kodus. Lihtsalt mainimiseks, eelmine tuba ei olnud minu oma, vaadake minu toakaunistusi. Ma tegin DIY teemanti endale, seal oli mingi donut, seal olid Halloweeni mingisugused tulukesed. Täiesti eraldi maailm oli toakaunistamine sellel ajal, 5 aastat tagasi, siis kui ma... Olin selline. Nii, et ma panen oma telefoni hotspoti pealt selle laadima, mis on väga nõme, sest ma kulutan enda 3G-d väga-väga palju. Oh my god, Maria, sa kulutad oma 3G-d, mille su isa maksis väga-väga palju. Mul on tunne, et sellel vlogil ole meile nii palju pakkuda, nii ma endiselt proovin seda kõige esimest üles, mida ma nägin seda siin. Tere kõik! Esimene vlog! Tere! Mina olen Maria ja see on minu õde Laura Rannaväli. Ja see on meie esimene vlog siin Maria plus Laura blogi kanalil. Ja kui sa ei ole meid veel varem näinud, siis kindlasti minge tšikake meie tavakanaleid, ma panen linkid alla. Laura oli tavakanal, Laura oli hardcore freaking YouTuber. Okei, ma vist näitan siin oma toakaunistusi, mis on nagu kõige parem asi, mis te tänase päeva jooksul näete. Filmimata. Üks näeb välja, oota. Ma tegin DIY-sid! Juhu, see ei ole mina, juhu! Keep calm and enjoy fall, bitch! Ma leidsin need ülilumid. Nii koledad. Pitsa. Tulukesed. Postitsin ka uue pildi Instasse, minge followge mind Instagramis. Oh my god, see on nagu reis täiesti eraldi ajastusse, millal nägi viimalt Instagram selline välja. See, kui palju need beautykurud sellel ajal postisid suva asjadest pilte, nagu kui te vaatate seda praegu, siin on mingi musabastest pilt, küünlast pilt, jalgadest pilt, lilledest pilt, kaamerast pilt ja siis on mingi 3 pilti, mis on minust endast. Oli alas ajastu. Brain freeze! Mei hakkame minema, ju pipi jääb üksi koju. Tipu! Ei ka jäägi. Pipi, tšau! Ma ei suuta teile... Kaivusin sealt välja. Näe, oota näeda, heiga suud. Meiga tuli. Heiga suud, heiga suud. Heiga suud. Heiga suud. Meiga tuli. Aga saad tšip-tšip. Anna ja Maria. Aga laua ei tunnu. Ma olen unustanud, kui väike Oskar oli ja ma võiksin reaalselt
füüsiliselt nutta, sest ta oli nii armas kunagi. Selleks, et see video kuugi jõuaks, peame me veidikene ajajärkudes edasi minema. Ma tunnen, et hea järgmine oleks mind peeti avalikult vlogimise pärast kinni, mille on 131 000 vaatamist. Are you kidding me? Täna on 8. aprill ja kell on 18.51 ja teil on aega 5 sekundit, et ära arvata, kellega ma olen. Nagu reaalselt, ma ootan teid ära, te võite arvata, kellega ma praegu olen. Ma ei taha teada, kellega ma olen, sest kui see on mingi poiss, siis ma lõpetan ära selle video kohe. Never mind, see on fucking Barbara. Ta ei lubaks mul enam edasi sõber olla, kui ma praegu teda näitaksin. Kruka lätid nii tühjad on. Ja see on mida heli, see on kõik täiesti tühi. Mis toimub, lapsed? Mingi vaad koristus neile. Ma ostsime uue pudu artsiini, kaks pastakat. Ei, lihtsalt rare aesthetic. Sa käisid aastal 2016 kevadel poes. Poeletid olid tühjad, seal polnud mitte mingit seost globaalse pandeemiaga, siis sa oled mingi neil on kevad koristus vist. Siis sa rääkisid ostja endale uue buduaar tiini, sul on mingi neon leopardi mustriga salgaelas, elu on hea. Ma ei tea kaua mul kaamera kestis, aga põhimõtteliselt me oleme Prismas, vlogime tavaline, on ju kõnin ringi, turvamees on mitu korda, kus mõõda kõnin, mitte midagi pole ajalud. Vastasin kõnin. Ei, kuula, kõnin kaamera käes. Emma. Tundus küll nagu väljaks, kui kõrja tegid. Ja siis ma panen nagu kaamera leti peale, nagu sahti küll, et nagu rääkida on ju. Korra panen kaamera käest ära, nagu käib edasi. Nii dramaatiline. Ja siis turvanaine tuleb mille juurde. Vabandust, aga mida te teete? Kas te pildistate? Ma nagu, ma ei pildista, ma filmin ise ennast, et nagu nimetakse vlogimiseks. Ja ta nagu mingi, see on keelatud, ma nagu, ma pole mitte kordagi mitte keegi teha. Ma olen mitu korda siin käinud, mitte kunagi pole probleemi tõnud, et juba 20 aastat on igas poes keelatud filmid. Ma nagu, miks ta nagu, mitte ükski pood ei luba, mitte kunagi pildistada ega filmida kaamerat välja võtta. Ma nagu, kuulge, mis mõtte, selle ajal kaamera kinni pead. Ja siis ta mingi, ta on nagu see asi siin, ta mingi tüdrukud pildistavad siin meie poest. Ma nagu, see toidu pool Prisma, nagu ma ei öelnud seda. Ta nagu, siis ma panen kaamera nagu kinni, ta nagu, et okei, nüüd panid kinni mingi. See on seadusega karistada, me saame... Ei, ma tahan teha toidu. Ma nagu, me saame teile trappi teha selle eest. Ma nagu, siin isegi ei ole kuskil silti, et ei tohi. Ta nagu, ei, aga mis mõttes, see on keelatud, see on juba 20 aastat keelatud mingi. Ma ei suuda seda rohkem kuulata. See viis, kuidas ma seda lugu jutustan, ma olen ilmselt nii solvatud, sest mingisugune keskjalline naine ei teadnud, mis asi on vlogimine, nagu ta oleks pidanud seda teadma. Ma ei tea täpseid seaduslikke asju selle taga. Fakt on see, et ma oleks võitist kaamera ära pannud öelda, sorry, nagu ma lahkun, okei, mis iganes. Ma siin räägin reast oma emale mingi 100 aastat seda lugu, kõik on mingi uskumatu, Maria. Poes filmimise kohta selgituseks. Helistasime Rokka pärast ja seal öeldi, et pildistamine, filmimine pole seadusega keelatud, vaid see lihtsalt pole soovitatav ja me Katiga suuremasse jamasse ei sattunud. Lihtsalt selgitus kõigile, keda see huvitas. Ma oskasin üllatavalt normaalselt komasid panna, mille üle ma lihtsalt olen ise enda üle impressed. Aga jah, ma endiselt ei tea, kas see on seadusega keelatud, kas see ei ole, nagu what's up with that, aga fakt on see, et ma oleks võinud natuke vähem, mis see sõna on, ennast täis olla või nagu kuidagi avatumalt olukorda suhtuda. Liigume edasi. Mu eps läks just ära ning, et mul on täpselt see väike 20 minuut, aeg filmida ära oma intro, kolmapäeva, ei. Pühapäeva selle videole ja nagu mitte asi ei ole selles, et mulle ei meeldi, kui mu emis saab meid filmma, sest mu emis teeb reaalselt nii palju lärmi. Ma nagu shhh, ning et ma ruttu filmin oma intro ära. Shhh, what? Vaatame lihtsalt, kui haige setup mul oli. Ma nagu nägin nii hardcore vaeva ja siis nüüd täna või nagu tänasel päeval ma lihtsalt istun oma kaameraga siin toas. Huvitav. Mida kui huvitav, kus ma oma valgustid sain? Kus sa said? Siis ma sain mõlemad oma valguskit Amazonist. Ma tellisin nagu põhimõtteliselt, et meil on varieraldi. Mul nii veel, kuidas ma taaskord olen mingi maa tellisin. Mitte, et mu isa oleks kogu researchi teinud ja heast tahtest, et mul on tellinud, aga mina ise tellisin. Minu oma. Oh, tiri, jälle adid. Asun ka valgud. Me nagu mõnes mõttes matchime natukene. Jei. Imagine, et mu ema pidi seal kõrval seisma igakord, kui ma olen mingi jei. Oh, Tiri, minu sama jakk ja flannel haemist, mida ma iga jumala päev, kuna nii moodi superstarid. Muusika. Oo, meil on vlog, mida arvan Eesti YouTuberite draamast? Asi, mis ma lasin rääkida, viimasel ajal toimunud draama
Terminatsi Terminats. Üle osade teiste YouTuberite vahel. Aga ikka jummal päeva saadatakse mulle selle Terminatsi video linki, kus üks hoogus, et seda näin, et sellest arvad ja nii. Ja nagu ma jääkast enam pikalt kommenteerima, sest suhtes, et ma ei tunnud ennast nii hullult nagu puudutatuna sellest videost, kuigi jaa, ta tegi nagu tegi maha mind ja teisi Eesti YouTuberit, aga sest suhtes, et igal vahel on nagu õigus enda arvamusele, kõigil on õigus enda arvamust avaldada. Andrei Zavakin could never, noh. Ma ei arva, et me oleksime nüüd tülis keegi, sest suhtes, et las YouTube ongi selline koht, kus igaüks saab panna sellest kontenti, nagu ta ise soovib ning et... Nii grown minust. Ma tegelikult olin arvatavasti täiega hurt ja ma lihtsalt tahtsin välja näidata, et mind ei huviti üldse, aga see oli väga smart minust YouTube'i panna see targem pool, mitte minna impulsiivselt kõike kommenteerima. Mun kaamera cut-offis, mitte mun pole aimugi millalli, et me peame eyeballima ja lihtsalt jätkame sealt, kus ma pooleli jäin. Täiesti eraldi segment olid mu reisivideod. Hetkel oleme siis Itaalia reisivlogi juures ja vaatame, kuidas meil reis sinna läks. Mul meenime, et sellel ajal oli Laura ka vlogger ja vlogis selle flip-kaameraga, mis oli kõige nagu põhilisem video device üldse tol ajal. Ma luban, ma ei kiusa enam Laurat palju siin videos, aga me peame vaatama seda kohta, kus ta freaking vlogis. Mul on see kamps on AM-ist. AM-ist? Ma haidu puhusta veel teisärk saarast. Ja retusik on AM-ist ja siis jalanud. See on nagu, see on minu üks kõige purim asi üldse lihtsalt. With the squad. With the squad, man. Vedyksit oli suht norm. Mõisata, miks ma olen nii torn oma vlogikanali sulgemises. Ühelt poolt see on nagu täis mingi cringe'imat asja üldse. Teiselt poolt on siin sellised klipid Oscarist, mida nagu... Kui need teevad minu tuju heaks, äkki need teevad kellegi teise tuju heaks, kui sul on iga, kui sul pole midagi vaatata, sa vaatad midagi tagasi. Võib olla. Tere, Laura. Need kaks põõsast siin on täis mesilasi. Ma olen kordagi nii palju mesilasi näinud. Üks suur probleem on internetiga siin väga halvasti. Internet, kui ta on, siis ta on hästi natuke ja väga aeglane, et ma saan nagu snapid ära saadetud skooreraegaoks. Oh my god, kõige tähtsam on siin maailmas on, et snapi skooreraegaoks. Sa lähed Itaaliasse nagu lihtsalt soojale maale puhkama ja sa loodad sealt esiteks head interneti saada üleüldse ja teiseks saada internetit YouTube videod üles laadida. Tagasi mõeldes, vaat see on üks asjades, kus ma olen ta vanematest kahju, sest kui nad lihtsalt taasid mulle head puhkust ja siis ma vingusin selle üle, kuidas sa pood interneti. Mul on ajugi vist kellam, aga mul on siin ananas casuali lähen pastiini juurde ringiga sellepärast. Et otse minna seal liiga palju vesilasi. Linnalaste probleemid. Tõesti. Nagu ma võin saka mõistma, miks vanemad muga selles vanus ei tahud reisida, sest sa lihtsalt ei oska seda niimoodi appreciated. Vähemalt mul on tunne, et mina ei osanud. Veel on mul tunne, et reisivlogid vist ei ole piisavalt cringe'id ja te ei tulnud siia, et vaadata mingid basic asju, et te tahate näha midagi juicy't. Vaatame Eesti YouTuberite live-vlogi. See peab olema hea, me peame siit midagi head saama. Täna on teine septemberega, on 16.7, mul oksid täna 4 tunnis. Vaatame, mis... Also, chokerid. Jee, läbe! Jee! Ma tulen! Elad? Valutab. Valutab, seda valutata. Sul on veel energiat, on siin kausis natukene. Pii, hakkame 6.30, mis käin markasin. Pool tunni tagasi, ehk pool 9. Kello 9 tuleb siia kanal 2. Pole kindel palju ma saan rääkida või kuidas me seletame, mida me siin teeme. Throwback, kui mu kodus kes kanal 2, sest ma olin nii relevante nagu head ajad, Maria. See oli täiesti eraldi aeg, 100%. Vaatame, kui mina ja Viktoria käisime Power Hit Radios ja Brigitte seal veel töötas ja me hiljaks jääme, lihtsalt vaatame seda. Kello 53, me läheme 7 minuutin pärast reaalselt laivi ja me sõidame alles. See oli otse eeter, nagu me ei tohtinud hiljaks jääda ja me jäime täiega hiljaks. 59, we made it. Brigitte, kas ta on mu vlogil, et saa öelda? Jaa, mina olen. Jaa, Vicky on siin. Ma olen hästi häbälik samas. Brigitte, sa oled nii häbälik. Olulu, it's okei. Ühesõnaga, me jõudsime täpselt ja... Aa, me saime süksed nukumütsid ka. Fitip, või? Ma arvan, et fitip. Palju teil on aega veel tegeleda, see läheb nagu tagasi, on ju. Ja siis, kui on adventure, ehk siis see elu on suur seiklus,
siis adventure taust tähendab, et me oleme väidis. Nad läksid kõik praegu ära, seal on Juanita vibes. Juanita vibes! Ma meeldib, kui humble siin nii on lihtsalt. Väga hea tegutus, ma tervitaksin oma ema ja tegema vend. Video eetris ning sina, kes sa kuulad, tea, et Powerhit Radio teeb täna ajalugu, sest läbi saate ajaloo kõige nooremat külalised 14-aastane Maria Rannaväli ja 17-aastane Victoria Villik. 14! Kes see lubas, kes see lubas? Kes kutsuvad ennast YouTuberiteks. Nii, homme on selline üritus nagu YouTuberid live. Mis see tähendab? Miks näiteks mina, Brigitte Susanne Hunt, peaksin homme laupäeval tulema YouTuberite liveile? Ei peakski, Brigitte, ei peakski. Sellepärast, et seal on üle Eesti väga palju erinevaid YouTuberid, kelle... Ma meeldin, kuidas nüüd Brigitte küsib mult küsimuse või nagu küsib, et mõlemalt avatud vastus on nagu otseti suunast nagu kummalegi. Ja siis loogiline on, et kui üks vastab ühe, siis teine vastab teisele ja siis ta esitab teise küsimuse mallist mingi. Loodan teid tüdrukuid taas näha, aitäh tulemast ja... Suuret aitäh teile! Tõesti, loodan, et homme saab olema fun, awesome ja järgmise aastani. Fun, awesome ja järgmise aastani. Mida me eraldame sellest videost? Mõelge 10 korda enne, kui te midagi internetti postitate. Ma tegelikult ei ütle seda, sellepärast ma arvan, et sellel ei oleks saanud nii hästi minna, kui sellel läks, kui ma ei oleks nii vähe mõelnud. Kui ma oleks nii vähe mõistust peas olnud. Nii et need olid omas ajas väga ägedad, mis iganes. Tänks kõigile, kes neid selle ajal fännasid. Aitäh kõigile, kes mind endiselt toetavad. Ja tublid, ma lähen nüüd oma identiteedi kriisist. Ma ei tea, kes ma olen enam peale sellises ja vaatamist. Ja näeme teiega juba järgmisel nädalal uue videoga. Tšau!